Once again, once again, once again, children of God, this is a wonderful hour of the evening or afternoon evening stroll. It has been a wonderful time as it was my the off day to have a rest and to rework on my journey with the Lord. So as we resume this hour, we beseech you, bazalwane, all over the world, wherever you are, to just take a moment to be with us in this hour of prayer, or when you open it at your leisure time, just to be with the Lord, spending the time listening from the word of the Lord. And today we remember the martyrs of Mbokotwana, who happened to die on this day in 1880. So we will get into it when time comes. For now, let us pray. Sithandaza egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya Ngcwele. Amen. Babe lolungile, siyabonga entsambama. Sibonga livi lakho. Sibonga bukhona bakho. Sibonga moya wakho longcwele. Namanje Nkulunkulu kunengi kakhulu losendele kona. Lokwendlula lesingakusho Nkosi ngetindzebe temlomo. Kusipha Nkosi li-hour lokuthi sitihlole, sitibheke. Siphinde sikufunisise Nkosi ngenhlitiyo yethu yonke. Siyakunxusa ke Nkosi kulomzuzu. Babe wethu lonamandla onke. Umsebenzi sewentekile wesuku. Labavukele emsebentini Nkosi sebakwentile lokwanele bona. Labanye Nkosi labebaphumulile batoqala umsebenzi wabo we-night shift, siyabanikela kuwe Nkosi. Babe wethu lolungile, asilibali Nkosi bantwana lesi loku Nkosi uqalile lo mzabalazo Nkosi wekuphela kweminyaka, bayabhala labanye Nkosi, baphakathi nemaphepha, labanye Nkosi bayawaqeda, labanye bawaqalile, labanye batowaqala. Babe wethu lolungile, siyathandaza egameni likaJesu ukuthi moya wakho iqiniso, moya wenhlakanipho, moya wemandla awengamele Nkosi ema-centers la abantwana bakho bahlangana khona Nkosi, bente lo msebenzi. Babe, sithandazela abatali, sithandazela litiko letemfundo, sithandazela bothishela, sithandazela Nkulunkulu otinamandla onke, bonke abantwana bakho emabombo abo la-focuse Nkosi kuleli hour leli. Babe wethu lonamandla onke, siyathandaza inkosi lokuthi you drive away all evil forces in all areas where your people are and you let us, oh Lord, rejoice and celebrate your presence within us. This, Lord, we pray in Jesus' mighty name. Amen. Asitihlole sivume emaphutha ethu. Nkulunkulu Somandla, Baba wethu losezulwini, siyatithoba, siyavuma ukuthi sonile kuwe. Kulicala lethu, sonile ngekucabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti lebekufanele sikwente. Ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu, siyithethelele konke lesekwenzile, usente sikhonte ekuhamba lokusha kude ligama lakho lidunyiswe. Nkulunkulu Somandla, sawukele usithethelele tono tethu, usigcine ekuphileni lokunini nanini. Amen. Emahubo 85 and 86. Psalms 85 and 86. Hawu Simakadze, ulitsandzile live lakho, wabuyisela tibusiso taJakobe. Watsetselela emacala esive sakho, wambombotha tonkhe tono tabo, waluyekela lulaka lwakho, wabhodla ekutfukutseleni kwakho lokumatima. Sibuyise uNkulunkulu wensindiso yethu. Lahla kuqanuka kwakho ngathi. Utasithukuthelela kute kube phakadze yini? Kantsi lulaka lwakho utalwelulela etitukulwaneni ngetitukulwane yini? Ungeke yini usivuselele siphile kute kutsi sive sakho sijabule kuwe? Simakadze, sivise umsa wakho usiphe insindiso yakho. Ase ngilalele loko lokutawukhulunywa nguNkulunkulu Simakadze. Ngobe ukhuluma kuthula esiveni sakhe nakulabangcwele bakhe nabangancandzeki babuyele ebubini. Ngempela insindiso yakhe isedvute nalabo labamesabako. Kute live letfu libe neludvumo lwakhe. Bese kuhlangabetana umusa neliciniso, kwangane kulunga nekuthula. Kuyawuhluma liciniso emhlabathini, kulunga kulungute emhlabeni usezulwini. Yebo, Simakadze, uyawusipha lokuhle, live letfu liyawutsela titselo. Kulunga kuyawuhamba embi kwaSimakadze, kuphendle indlela latawuhamba ngayo. Lihubo 86. Lihubo 86. Hawu Simakadze, beka indlebe yakho ungiphendvule, ngobe ngiselusizini nginguloswele. Londvolota kuphila kwami, ngobe nginamatsele kuwe. Sindisa inceku yakho lekwetsembako, ngobe wena unguNkulunkulu wami. Bani nemusa kimi, Nkulunkulu, ngobe ngikhala kuwe lonke lilanga. Thokotisa umphefumulo wenceku yakho, ngobe umphefumulo wami uphakamisela kuwe Simakadze. Ngobe wena Nkosi ulungile futhi ulungele kutsetselela. Umusa wakho uyabaphuphumela labo labakhala kuwe. Hawu Simakadze, beka indlebe yakho ekukhulekeni kwami, uve livi lekunxusa kwami. Ngelilanga lekuhlupheka kwami ngikhala kuwe, ngobe wena uyangiphendvula. Kubo bonke bonkulunkulu kute lofanana nawe, Simakadze. Kute nalofanana nemisebenzi yakho. Tonkhe tive lotentile tiyawuta kuwe, tikhotsame embikwakho, Nkhosi yami, tibabate ligama lakho. Ngobe wena umkhulu, ungumenti wemimangaliso, nguwe wedwa longuNkulunkulu. Ngifundise indlela yakho, Simakadze, ngiyawuhamba eqinisweni lakho. Yenta inhlitiyo yami ihlose intfo yinye, kutsi ilesabe ligama lakho. Ngiyakukubonga, Simakadze Nkulunkulu wami, ngikudumise ngenhlitiyo yami yonke. Ngidvumise ligama lakho kude kube phakadze, ngobe umusa wakho mkhulu kimi. Uwephulile umphefumulo wami ekujuleni kwekufa. Hawu Nkulunkulu, tinhlanga nanhloko tingivukele. Lesishoshomane setindlova sifuna kuphila kwami, sifuna kungibulala. Tona atikwati nekuthi uyini. Kodwa wena Simakadze unguNkulunkulu lonesihawu nebubele nekubeketela, uphuphuma umusa nekwetsembeka. Kuguqukela I'm sorry. Guqukela ngakimi ube nemusa kimi. Inceku yakho uyiphe emandla akho. Usindise indvodzana incekati yakho. Ngentele sibonakaliso sebuhle bakho. Kute labo labangitondzako basibone. Badliwe ngemahloni. Ngobe wena Simakadze uyangisita ungiphendvule. Akudvunyiswe uyise nendvodzana naMoya Longcwele njengoba bekunjalo ekucaleni senjalo nanyalo kuyakuba njalo kude kube nini nanini. Amen. The first scripture reading is written in the books of Apocrypha in Ecclesiasticus chapter 38. We are starting with verse 24. Ecclesiasticus chapter 38, and we are starting with verse 24. Leisure is what gives the scribe the opportunity to acquire wisdom. The man with few business affairs grows wise. How can a plowman become wise? Whose sole ambition is to wield the goad, driving his oxen, engrossed in their work. His conversation is of nothing but cattle. His mind is fixed on the furrows he traces, and his evenings pass in fattening his heifers. So it is with every workman and craftsman, toiling day and night. Those who engrave seals always try to think of new designs. They set their heart on producing a good likeness and stay up perfecting the work. So it is with the blacksmith sitting by his oven. He considers what to do with the big iron. The breath of the fire scorches his skin as he contends with the heat of the furnace. He butters his ear with the din of the hammer. His eyes are fixed on the pattern. He sets his heart on completing the work and stays up putting the finishing touches. So it is with the potter sitting at his work, turning the wheel with his feet, constantly on the alert over his work. Each flick of the finger premeditated. He pummels the clay with his arm and puddles it with his feet. He sets his heart on perfecting the clays and stays up cleaning the kiln. All these put their trust in their hands, and each is skilled at his own craft. A town could not be built without them. There would be no cycling, no traveling, but they are not required at the council. They do not hold high rank in the assembly. They do not sit on the judicial bench and have no grasp of the law. Here ends this first scripture reading. The second scripture reading is from the New Testament, written in the Gospel according to St. Matthew chapter 13. We are reading from verse 36 to 43. Matthew chapter 13, verse 36 to 43. Jesu wasuka lapho watishiya tiqumbi wangena endlini. Bafundzi bakhe beta kuye befika batsi, Ase usichazisele lo mfanekiso ngelukhula ensimini kutsi usho kutsini. Yena wabaphendvula watsi, Lona lowahlanyela inhlanyelo lenhle yindvodzana yemuntfu. Insimu ngulomhlaba. Inhlanyelo lenhle bantwana bembuso. Kepha lukhula bantwana balomubi. Sitsa lesahlanyela lukhula nguSathane. Kuvuna kusho siphetho salesikhatsi bavunike tingelosi. Ngako-ke njengoba lukhula lwabutfwa lwabutfwa lwashiswa kuyawuba njalo nasekupheleni kwelive. Indvodzana yemuntfu iyawutfumela tingelosi tayo tiyewubutsa tikhiphe konke lokubanga kona nabo bonke benti balokubi embusweni wayo. Tibalahle emlilweni lowesabekako. Lapho bayawukhala badzimate kudzimate kugedletele ematinyo. Lapho bantfu baNkulunkulu bayawukhanya njengelilanga embusweni weYise. Lalelani-ke naninendlebe yekuva. Siphila lapha sifundo sesibili. Asibonge kafishane. Ngozi lakho lelivi limnandzi. Liyanqaneleka. Thatha Nkosi ludumo ngalo, ulambe Nkosi ngekuthanda kwakho etimeni nasetinhlitiyweni nasekuhambeni kwethu, kuze thi Nkosi sibonakale ngempela singemadodana embuso ngaKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Sitawuthi-ke sijike emakethe sibese sibuye siyabuya. INkosi isibusise bangcwele. Amen.